Por tan solo 489 el metro cuadrado, llévate la elegancia para tu hogar, con el piso Versalles de la marca Intercasa, que ya cuenta con unas medidas de 60 por 1,20, que harán ver tus espacios súper elegantes. Con su diseño tipo Carrara para tráfico medio, lo mejor de todo es que este porcelanato se puede instalar tanto en piso como muro. Este modelo cuenta con 6 caras diferentes y se recomienda utilizar un adhesivo pegaporcelanato. Así que ya sabes, consigue el mejor piso para tu casa por tiempo limitado, solamente con El Surtidor, que te da los mejores precios del mercado, y para más información en el link.